Carai ge auscultantoi de Aminda Radio Esperanto, nia hodiaŭa rubriko raportas al vi pri la forpaso de unu el la plej konataj esperantistoj de Malagasio. Temas pri Rabebazaha Dezire. Li do forpasis la 5 de oktobro 2021 en Ambuimanarn, la plej norda ĉefurba municipo, cae estis enterigita en sian prapatran tombon en iu campara municipo iom norde de Antananarivo. Rabebazaha Dezire nascigis en le iaro 1940, cae li estis la plei veterana esperantisto en la lando. Li estis conata kiel stat-oficisto, cae mi foje visitis lin en lia oficejo ĉe la Ministerio pri Financo kaj Budgeto en Antananarivo. Mi vidis lin la unuan fojon dum Esperantista kunveno en iu ĉefurba kvartalo, dum kiu la tiama nacia asocio preparis gazetaran konferencon pri Esperanto en la ĉefurbo. Mi lernis Esperanton apenaŭ kelkajn semajnojn, kai mi tui rimarkis che li torrente parolis nian lingvon. Semainon poste, la gazetara conferenzo ocasis duma vespero en iu fama document centro pri scienzo cae tecnico en Antananarivo, cae ancau Rabebazaha Dezire trovigis inter la prelegintoi. En 1996, Rabebazaha Dezire estis membro de la kvar ekzamenantoj dum la ekzameno okazigita cele al sendado de unu juna esperantisto al la Praga Kongreso. Tiu malagasa esperantisto famiĝis ankaŭ pro tio, ke en 1978 li sukcesis konvinki la tiaman ministron pri edukado permesi la instruadon de Esperanto en la malagasaj gimnazioj. Tiu povus esti granda paŝo al la disvastigado de Esperanto nialande. Bedaŭrinde mankis laborforto por plenumi la gigantan taskon. Malgraŭ tio, li denove sukcesis konvinki la lernejestron de la gimnazio Ampifiluha en la urbocentro por instrui Esperanton tie en ĉiu sabato. Multaj gejunuloj sekvis tiun lingvokurson dum pluraj sinsekvaj jaroj. Mi ĉiam memoris pri tio, ke Rabebazaha Dezire estis tre fervora Esperantisto, kaj samtempe li emis esti aŭtonoma en sia Esperanto-agado, kio causis oftain miscomprenoin inter li kai la aliai esperantistoi, char ciui desiregis progresigi esperanton sia maniere en Malagasio. Tamen, Rabebazaha Dezire klopodadis disconigi esperanton. Li coragis contacti gravuloin en la cef urba universitato por akiri tie localon en kiu li povis instrui la lingvon al cento da gestudentoi dum multai iaroi. De tempo al tempo li aperis en nazia televido kai en locai gazetoi por informi pri iui Esperanto eventoi organizitai cadre de lia associo CIE, Centre International d'Esperanto, au Internazia Centro pri Esperanto. De antaŭ kelkaj jaroj li sukcesis enigi Esperanton en la privatan lernejon Buba, kiu troviĝas en lia kvartalo en Ambumanarn. Ĉar Rabebazaha Dezire funde konis la historion de la Zamenhofa lingvo, li havis multajn rilatojn tra la tuta mondo, kaj li estis membro de pluraj asocioj kaj organizoj pri Esperanto en la mondo.
li multe voyagis en Europo, cae li alasta visito ocasis ancau en Africo, dum iu internazia esperanto rencontigio en tiu continento. La forpasso de tiu fama esperantisto malagasa estas granda perdo por la esperanto movado, despli por la loca char citie, daure mancas laborforto por daurigi lian multflancan laboron. Al la tuta familio, aminda Radio Esperanto esprimas siain sincernain condolenzoin. Carai, ni malespere travivas neregulan veteron. Normale en octobro regas varmezzo, sed nun subite malvarmigias, quaso ni estus en vintro, cae sequezzo minazas la baldauan comenzon de la ris plantado. Tion despli gravigas la grundbruligio en diversai locoi de la lando. Hodiau, miai gelernantoi helpos min en la presentado de quelcae novajoi de la curanta monato, sed mi petas vian pardonon pro la bruoi, char ni faris la sonna registradon dum la curso en nia clubo, char nia retradio ne disponas apartan studion. Mi estas Rakoto Ĉafel, Harena Ratchand, kaj mi havas 16 jarojn. Mi lernas en la liceo Malmazakantual. Ŝtata organismo por reakiro de nelicaj havaĵoj Arai estos baldaŭ funkcianta en Malagasio. La decreto pri ĝia aplikado estis adoptita dum ministra kunveno. Tiu forta strukturo estas parto de la batalo kontraŭ koruptado antaŭvidita en la nacia strategio kontraŭ tiu plago. Temas do pri la lasta scenaro de la batalstrukturo. La direktoro de Arai estos nomumita per presidenta decreto dum ministra kunveno. La mandato de la membro dauras 5 jarojn kaj ĝi ne estas renovigebla. Per la starigado de Arai, konfiskado de nelicaj havaĵoj estos realigeblaj. La tasko de Arai estas plenumi decidojn pri reteno kaj konfisko de nelicaj havaĵoj. Registri la havaĵojn konsiderataj nelicaj. Garantii ilian konservadon kaj mastrumadon kaj taksi iliajn valorojn antaŭ la konfiska decido. Mi estas Andrea Mamunz Nian Fita Inamateu. Mi havas 13 jarojn. Mi lernas en la liceo Ampeflu. La konstruaĵo por la centro pri rena transplantado en Anduatapena Kantananarivo estas preta. Tio estas bonega novaĵo por ĉiuj. La registaro aprobis la estigon de tiu centro, ĉar multaj homoj bezonas renan operacion kaj estas devigitaj iri al Barato. Tiu prisana evakuado multe kostas. La centro atendas la ekipaĵojn kaj necesajn materialojn pri dializo kaj trejnado de la dungitaro pri organa kreftado komenciĝis.
La legio per Irena greftado estas preparata. Ci ya malfruigis la realigadon de tiu medicina proiecto en Malagasio. Post la legia permesso de tiu rena greftado, Malagasio shaine pretas por fari alitipain greftadoin. La registaro curagigas la alvenon de fremdlandai specialistoi por plenumi greftadon kai condividi siain spertoin cun la malagasai curacistoi. Cadere de tiu proiecto, Malagasio cunlaboras cun Parato. Mi nomigas Fanumezantsu Mialnien. Mi studas pri territoria comunicado en la Universitato de Antananarivo. Ecte nun nasciĝas la dudektria regiono de Malagasio, kiu konsistas el la urboj Mananzar, Ifanatin kaj Nusfark en la sudoriento de la lando. La ŝtatestro oficiale anoncis tiun novaĵon en Mananzar en la dua semajno de la kuranta monato. Mananzar iĝos la ĉefa centro de la regiono, kaj tio alportas esperon pri disvolviĝo por la lokanoj. Nova stadiono estos inaŭgurita, kaj kelkaj vojoj tra la urbo estis pavimitaj. Menciindas, ke dum la prezidenta kampanjo la nuna ŝtatestro promesis estigi tiun 23an regionon kaj necesis pli ol 2 jaroj por starigi ĝin. Ŝi nomiĝas Rakotbazaha Midera kaj ŝi estas studentino. Ŝi loĝas en Ando tapenaka Antananarivo. La anoncita oktobra remalfermo de la landlimo ne efektiviĝos. La ŝtatestro findecidos pri tio. Dume la kunvenoj okazos unu post la aliaj en kiuj diversaj ministerioj antaŭvidas diversajn strategiojn. La remalfermo de la landlimo dependas de la prisanaj kondiĉoj internaj kaj eksteraj. Ĝis nun la profesiuloj pri turismo grupitaj en la Konfederacio pri Turismo en Malagasio sin anoncis pretaj por akcepti la fremdlandajn turistojn post trejnado de siaj dungitoj rilate la respekton de la prisanaj antaŭaranĝoj. La vakcinado rapide progresas kaj la konfirmitaj kazoj de COVID-19 tre rariĝas en la lando. Malgraŭ la persisteco de la viruso, la ĉirkaŭaj insuloj ekmalfermas sian respektivan landlimon. La malagasaj aŭtoritatoj volas resti prudentaj por eviti novan riskon. Kondiĉoj ne estas plene respektataj por iuj landoj rilatantaj kun Malagasio. Tamen, la lokaj profesiuloj pri turismo ne povas atendi senfine kaj premas la registaron. Povas esti, ke ĝi estigos liston de landoj, kies ŝtatanoj ankoraŭ ne rajtas eniri tien ĉi.
La nazia parco andas be mantadie, 3 ore in oriente de Antananarivo. Estas unu el la plei visitatai locoi en Malagasio, cause de gia relative proximezzo de la cef urbo. La parco consistas el 2 apartai areoi protectitai, nome la speciala reservo Anala Mazot, cae la nazia parco Mantadia. La nazia parco Andaspe Mantadia enhavas multe da bestai cae vegetagei specioi. La prescaua tutezzo de la parco estas el primara arbaro, quiu neniam suferis home faritan modifon, do ne raras renconti multezon da specioi, lemuroi, birdoi, cameleonoi, cae cia specei insectoi. Suffice fresca estas la climato della parco. Temperaturo averagias 12 Celsius e gradoi, cae pluvas dum granda parto della iaro. Necessas do antovidi shirmilon se malbonigias la vetero. Eblas trovi ciuin tipoin de gastigeio en la urbeto de Andasbe, cae circau la parco, sed oni povas ancau tendumi en la reservo Anala Mazot. Tiu parco estas perfecta observeio de endemiai specioi de la insulo. Multai activajoi estas proponitai precipe la partoprenado en observocela excurso por renconti la grandain specioin de endemiai birdoi. Sportistoi povas ancau electi la excurson tra la superabunda arbaro della parco. Ne eblas mistrafi ec plongi en la belan naturan nageion, en ciun falas aquo, cae ancau admiri la sacralan aquo falon de la parco, ciu entenas la secretoin de la grandei culturae tradizioi de la insulo. La parco havas 5 esplor iteneroin. Tio ebligas esplori la arbaron tra giai gigantai filicoi cae senfinei lianoi. Vidindas ciai bestoi sur la grundo cae sur la arboi, do nepras large malfermi la oculoin. Laulonge de tiu esplor itenero, oni rencontas la indri-indri. Con grandezzo gis 1 metro alta, gi estas considerata kiel la plei granda lemur de Malagasio. Ancau deco da aliai spezioi de lemuroi convivas en la parco. Se oni promenas en la mateno, eblas giui la canton de la indri-indri, kiui ejas tra la arbaro. Crom tiui lemuroi, pli ol 15 da spezioi de reptilioi cae tiom da amfibioi prilogias tiun vastan parcon. Aparte menciindas ancau unu el la plei belai papilioi en la mondo cae unu el la plei rarai, la Urania madagascariensis. Cio comencijas cela inireio en faliera. Multei ciceronoi surloque disponeblas. La tarifo de ciceronado varias laula mendita itinero, sporta, malfacila, mes facila cae facila. La itinero traireblas per gruppo da 6 homoi maximume. La facila itinero nomijas Rinasu, cae gi ebligas al turistoi banigi en iu natura nageio se convenas la vetero. Du aliei iteneroi, nome la sacrala aquofalo cae tzacuc, estas iteneroi kie vi povas malcovri respective sacrala indocoin cae observi faunoin. Pri la malfacile itinero, tiu de Belacatu
havas multajn krutajn deklivojn kaj tie oni povas renkonti multajn lemurojn. Por sportemuloj, la itinero trekking estas dediĉita al ili. Temas do pri itinero kiu ebligas malkovri la tuton de ĉiuj itineroj antaŭe cititaj. Notindas ke vasta koridoro arbara disigas la nacian parkon Mantadia de la nacia parko Zahamena. Tiu koridoro ankaŭ viziteblas almenaŭ pro ties orkideoj, sed depende de la daŭro de via restado. Se la visitanto desiras mergigi kai partopreni la vivon de la loĝantoj de iu malagasa tradicia vilaĝo, tiu de andas be varme akceptos ilin. Proximume je 200 kilometroj de Antananarivo, tiu vilaĝo situas meze de la nacia parko Andas Be Mantadia. La vilaĝanoj disponas nur simplan kaj ruran loĝejon, tamen ene estas la aŭtenteco con la varma accepto de malagasei camparanoi. Ili invitos vin condividi siain ciutagain activajoin, helpi en la cuirado au en la campai activajoi, la tago certe finigios per etta spectaclo. Tiu gastigado estis starigita en la iaro 2008 de la villaggia associo Ainavau, au Nova Vivo, collabore con la Malagasa Turisma Associo Mator, au Malagasa Loca Turismo, quiu federas plurain iniziatoin pre campara turismo. Por securigi la parcon, la villagianois tarigis asocion quiu patrolas en la parc circa oaso dum la nocto. De tempo al tempo, stel chassado ocasas, cae ofte la patrolo audas pafadon mese de la arbaro. Tiam la vilaĝanoj tuj iras al Andas Be por averti la ĝendarmojn kaj rendevuas kun ili por enkapti la krimulojn. Kelkaj el ili eĉ konstruis domaĉeton. La vilaĝanoj foje malkovras kadavrojn de indri-indri, marmiton, kulerojn, kovrilojn kaj alumetojn. Africa Compilo estas la nomo de nia hodiaŭa albumo produktita de Vinil Cosmo en 2010. La unua parto de la albumo nomiĝas Konga Espero, el kiu ni elektis la belan kanton Nur landlimoj nin disigas. Omaĝe al nia samidiano kaj samlandano Rabebaza Desire, mi dediĉas tiun kanton al li. Ja, ni appartenas al sama homaro, kai nur landlimoi nin disigas. Mi aparte dankas Vinil Cosmon pro gia afabla cun laborado por comune disvolvigi la esperanto kulturon. Yendo la canto, nur landlimoi nin disigas, cantita de artistoi el Congolando. Malgrau la diversezzo de miei razoi, tamen mia sango samas colore. Malgrau la diferenzo de miei lingvoi, mi estas kai restos ciam perfrato. Mi estas congolano, yeah. Kai vi angolano, oh. Kai li togolandano, yeah. Kashi Zambianino, oh, ni estas ĉiuj gesam kontinentanoj, kial batali ĉiutage, no, nur landlimo nin separas, yes, nur landlimo nin separas, no. Nur landlimo
estas nur landlimo. Nin separas nur landlimo. Nin separas, yes, nur landlimo. Nin separas. Fremdulon, mi vidas lin kvazaŭ samlandanon, same kiam mi vidas alirasulon, mi vidas lin kvazaŭ okupaton, mi estas afrikano, kaj vi eŭropano, kaj li amerikano, kaj ŝi Asia hino, ni estas ĉiuj mondaj del mondo estas no uno sola lando africano americano europano asiano nia sango samas colore ni estas ĉiuj samke patra infanoj kial batali ĉiuj tempe kial interdisputi pri la rasoj nia sango samas colore ni estas gefratoj ne batalu ne mortigu vian fraton ni estas via propra frato. Amunin uno la alia, mi dan casfin. Ascolto junior dan que cantas, Norland limon se paras. Yes. Saluton al vi carei, salamo tumpco, ni occupigios pri io concreta ecde nun. Ni comenzas tracti la temoin pri coloroi cae vestagioi. Mi do invitas vin, secvi nian hodiauan rubricon. Por simpligi la feron, mi proponas al vi quelcain coloroin en la malagasa lingvo. Mainti, nigra. Vultani, bruna. Mena, rugia. Vulmosari, orange colora. Mavu, flava. Mainzu, verda. Manga, blua. Vulparas, viola. Vulmbatulalaga, grisa. Fuzzi, blanca. Helpe de tiui adiectivoi pri coloroi, ni povas lerni la base in nomoin de quelcai cefai vestagioi validai por ambau sexoi. En la malagasa lingvo, notindas che la formo de la gruppo de nomoi estas nomo plus adiectivo. Sacca fuz au chapelo blanca. Sulmas mainti au oculvitroi nigrei.
lubaca mav au chemiso flava, feikib mena au zono rugia, pataluha vulmbatulalaca au pantalono grisa, kiraro vultani au chuparo bruna, kiravat manga au cravatto blua, pocket vulmbosare au mansaco orange colora. Kai se ni aldonas kelka in esprimoin, exemple, tie sul mas manga vienau, au, ču vi shatas oculvitroin bluain, hi vid poketamaint vienau, au, ču vi acetos mansakon nigran, hano kravat futs vienau, au, ču vi portos cravaton blancan. Nido trafas la finon de nia hodiaua rubrico, mi rendevuas con vi en la venonta podcasto. Veluma da oltumpco, gis revido al vi ciui.